Bom dia ou boa tarde, depende do hora quando soube esse vídeo ali, está trazer esse vídeo ali mais uma vez com preocupação de alguns cabo-verdianos que estão a falar comigo sobre a questão de maior problema que nós imigrantes nós não está a ser confrontado com lá na Cabo Verde, que tem a ver com a alfândega de Cabo Verde. É certo que pessoas se confrontam com essa situação ali porque me fazem campanha para atual governo que não tem no país. Se está por cima praticamente 10 anos, já está na 9 anos de governação. Mas a alfândega houve melhoria em termos de controle de material ou bidon que não está manda para Cabo Verde, começaram a passar para, através de aparelhos, em vez de se abrir tudo bidon, com maior controle e maior rapidez. Mas a maior preocupação de cabo-verdianos nunca foi questão só de abrir bidon. Abrir bidon é importante. Mas a maior preocupação de cabo-verdianos foi sempre aquela burocracia que botei na Cabo Verde e na alfândega de Cabo Verde. Na alfândega de Cabo Verde, bu tem serviço de Inapor, bu tem serviço de alfândega, bu tem uh, boluda, bu tem um, um conjunto de serviço dentro para o único só bidon. O único só material que bu ta manda para Cabo Verde. Mas que ela uh, não tá pensa ma governo que que interessa uh, resolve aquele problema lá. E me sempre pessoas se confrontam a nós, do, nós tive durante 15 anos na poder, uh, hoje nós está na poder, nós faz várias promessas e nenhum que consigo cumprir. E é triste porque não tem que reconhecer mas o governo faz pouco ou nada para imigrante. Porque na Cabo Verde, nós imigrantes nunca temos estado, não está dado bom atenção porque nós é pessoas que vêm de famílias pobres, uh, bem para hoje se tá consegue algum uh, melhor vida e conseguir alguma coisa para nos ajudar a nossa família que está na Cabo Verde. Mas a hora que vou conseguir alguma coisa, primeiro coisas, a hora que manda coisas para Cabo Verde, tem que ser o primeiro beneficiário, é que é a própria família, mas é o próprio governo, porque é necessário também que tenha controle e para o governo cobra. Mas uh, a hora que notou, por exemplo, carga fiscal que está lançado sobre o imigrante, às vezes vai ter 100 e tal por cento sobre coisas para ajudar a família. Porque se nossa família tem grandes condições, nunca tem necessidade de ter bidon para não estar mandando Cabo Verde. Se não se manda bidon Cabo Verde, é porque tem pessoas que têm necessidade, é porque aquele país lá tem necessidade, porque crescimento econômico que é tão falado na Cabo Verde é que está chegando na vida de pobre. É está chegando na vida de quem que está governa. É pobre, a única coisa que estou é a estrada para andar nele. A estrada que está pôr na barriga. Então, que nossa preocupação é que é crescimento econômico do país, porque até porque crescimento econômico do país, a hora que o governo às vezes fala tio no crescimento econômico, a minha pergunta se realmente Cabo Verde se está conseguir produzir, que está tem crescimento econômico, ou crescimento econômico é remessas de imigrantes. Porque parece mais remessas de imigrantes que está leva crescimento econômico e turismo. Porque crescimento econômico, crescimento de país, realmente se te deixa muito a desejar, porque a nível da agricultura uh, é lamentável. A nível de pesca também, me pode falar, é lamentável. Aquele do setor que mais pode ajudar Cabo Verde na cresce economicamente. Então, nosso crescimento econômico é nosso que é imigrante que tem que mandar. Mas, no entanto, eh, preocupação de nós imigrantes é que é crescimento econômico. A preocupação de nós imigrantes, a que não manda nos coisas, para não ajudar a nossa família, para que tenha menos carga fiscal, para não cobrar menos dinheiro. Em vez de nos estar a cobrar 100%, para não cobrar menos. Aquilo é que é a nossa preocupação. É que a nossa preocupação é a hora que não mandam carga para Cabo Verde para sair rápido. Mas não. Começar a continuar aquela burocracia para garantir emprego. E isso é um fator que que está doentio, porque para onde que vai sempre cabo-verdiano se fica tá falando. di kes mesmu situason. Zé, kel maior prubléma ki nu ten na Kau Verdi é alfândega ki ka ta funsiona. Alfândega ka ta funsiona nau, alfândega ka ta funsiona. Má modi ki alfândega ka ta funsiona? Alfândega ta funsiona ku un monti di sirvisu. Má kel un monti di sirvisu pa ke ki kriadu? É kriadu pa govérnu kria inpregu. É ka kriadu pa fasilita imigrantis. É kriadu pa kunplika vida di imigranti. Mi N ta toma senpri Carlos Veiga komu riferensia, purki Carlos Veiga na 1990, 92, kuandu ki txiga guvernu, e kria, nu tinha mesmu burokrasia na na alfândega. Nton e kria fasilidadi, kriadu chapa verdi, kriadu un tomadu un konjuntu di midida pa ki imigranti seja más ben atendidu, más ben risibidu. Mas N ta pergunta. Dipôs ki Carlos Veiga sai di puder, já 20 i tal anu nu ta bai, 15 anu di PICV, mas 10 anu di mpd, nu ka odja nada pratikamenti ki kes 2 guvernu la fase. Kel-li é grandi realidadi, purki nu ka pode fika na ta sukundi kuzas, kuzas nu ten ki txoma-l pa si nomi. I oji nu ten un konjuntu di pulítikus na Kabu Verdi, tantu di mpd komu di PICV, ki dja entra en pâniku purki Francisco Carvalho ten stadu ta lansa alguns promesas bonbástiku. I i muita das vezis N ta kre fla nhos, ma ora ki nu tene algen sima Francisco Carvalho la, el é inpurtanti na sosiedadi kauverdianu oji. Kel-li N ten ki fla nhos klaru, é inpurtanti komu opozison, purki tendu en konta ki pesoas ki ta konsidera ma es é responsável, es ka sta faze nada pa kauverdianu, es ka sta faze nada pa imigranti. Nton Francisco Carvalho dja lansa un pâniku na seiu di PICV, asima di tudu dentu seiu di PICV, e mpd tanbe kontinua ta fla ma Francisco Carvalho é populista. Ma si Francisco Carvalho é populista, N ta pergunta kuzê ki guvernu sta faze? Guvernu ki é ka populista ka kre faze nada pa midjora vida di imigrantis. Purki pesoas ta fla si nau, mpd, nau mpd ka ta guverna Kau Verdi, ki ta guverna Kabu Verdi é guvernantis ki skodjedu pa primeru ministru Ulisses Correia Silva. I kes guvernanti nen senpri es é ka mpd. Kes guvernantis es é guvernantis di kume pasa kel otu dan kume. Kume pasa dirijentis di PSV dan kume. É ka pesoas ki sta preokupadu ku prublemas di imigranti. Purki si es staba preokupadu ku prublemas di imigranti, na kel novu anu li N tinha serteza ma si mpd kria dja rezolveba prublemas di embaxada, di alfândega. Tão simplesmenti pesoas kontinua ta kuza kontise kuza sima ta kontiseba na anos 90, ta prendedu karus di pesoas ki ten un prublema ô otu dentu di alfândega, ta fika la ta podrisi dipôs, purki é tristi ora ki bo odja pa tudu difikuldadi ki mundu sa ta travesa, bu ta manda un kuza ta ba podu na alfândega di Kabu Verdi ta ba podrisi. Esforsu mi enkuantu kabuverdianu ora ki N pasa ki N odja tudu kes karu dentu di alfândega prezu purki pesoas ten un difikuldadi otu bu ka ten un guvernu amigu di imigranti ki ta fla si nau N ta kria kondisons pa kes tra kel karu di li pa es ba faze ses vida es ta paganu a prestason nau nu ten un guvernu ki ta pensa na dinheru dinheru ten ki ten dinheru Bu ten un alfândega ki ka ten kontrolu. I kel-la N ten ki fla klaramenti i tudu bês ki pesoas fla-m, N ten ki ta faze vídiu, N ten ki ta manda mensajen a tudu kes pesoas ki un dia nu luta pa nu poi mpd na puder. Purki mi oji N ten ki fla tudu militantis di mpd, ami oji, purki mpd ka ta faze pripósta más, mpd ka ta faze promesa, purki ken ki ta guverna ka ta faze promesa, ken ki ta guverna ta kunpri promesa. I nos nu ka sa kunpril. Purki nos, enkuantu militanti, nu faze promesa. Anos nu ka ta guverna. Ki ta guverna, guverna. Ki ta numia guvernu é Ulisses Correia Silva. I nes mumentu li, nos priokupason é tristi, purki nos ka ten ningen ki ta obi-nu. Mas, há un grandi temporal ki sa ta pasa na vida pulítika na Kabu Verdi. Pur isu, N ta kontinua ta fla nhos pa nhos sta atentu. Porque brevemente kuzas ta muda.